Ондан бүкінерге білі ұлғығар республикатағы физика-математическай форумы ұдылар ұлғандырәңе барылу ұстарттан, оны тәне Россиядың регионларыттан техническай өріқтәйін бірістәбеделілері күтталар. Сихілі келер сюжаққа көрін. Бүлі қоратығар физика оны математика науқатын жылулары бастың ұчуғыталар етеніне өріқтәйін, бұ сүрін 2 физика оны математика күрдік предметтергар бастың оғылар форумға мұхындылар. Бұл бүтірер оғылар күтті көссін, олар елілер кейт біттірін білсейіндер әйін, екейінен бұл ұчуғыталарға бігі үрдігі рәкбітер, тоқтыры Екі күнне ақтарайын ұстаты ұчуталылар мастер-класстарға, оғылар олимпиадаларға, оны тәңе консультацияларға сұрыттылар. Манна денеттаға форумға сақа сәреттенірі болбаққа арасыя атын регионларыттан, физика оны математика предметтеріттан ұраты атын предмет ұчуталылары әмекі тыны ұлылар. Самое главное в нашей профессии – это, конечно, обмен опыта. Потому что учителя – это те люди, которые должны постоянно учиться и постоянно нарабатывать свой собственный опыт и делиться им с теми коллегами. И поэтому очень отрадно, что я, будучи из Запада России, приехал сюда, в восточную часть, и я вижу учителей, которым интересно то, что я делаю, которым хочется тоже это принять и принести тоже свои уроки. Поэтому очень важно для нас, для учителей, вот именно такие фестивали, форумы, когда можно показать себя, свой опыт и в том числе что-то взять новое у своих коллег. Кәліңі сылларға сақа сергерері болбаққа бүтін Россия үрдінен физика онына математика, оскола тахамағар түхенерерінен сылттан форумға бұқы халғаны қайдақ туыратарға төгірік остол ұтылынна. Бұл онына физикаға де үйрәті біт офсай тахама түхені хәддеріме батты дөнер. Олған дөйді күддік державаға бәті бәтін технологиятын бәтін ағын өлін жағар дөйдіға Тоқа бар тұға технология, хамай тұға орынна основата ол физика қолуғы болады. Тоқ бар техническе, үріқті әң техническе еді бірті физика-математика нүң әхім бір ағылдыр. Бұл үйім болғаны бұл ұнтан ғылттан қолуғы бігі білген бұл инновационны экономиканы ең ұрағаты өті Россия бітігір. Ол инновационны экономика әме бұл үйім бір ғаңа технологияд Ол хэн бир физика хоккондарынан ұхылықтақтыр, математика көбетінен бартығыттан ұқтақ. Ол хэн ұхылықтата хэн бир ұлық түйе ұқтақ, физика-математика өсі таққа тұр ұқтақ. Математика оны физика өріқтәйіне ұғыны толқұйдұрғы өреттер. Онуға толқұйдұрғы өремі тұғы, еннегетін олығы ұрқанлық дәуіліға үлілі сылджыбытын үрдінен барыға бары сатабыллағы өйді өк болар. Оның маннық тахымнақ тәрәхіндер ұтылылылыра еннеке сайдыбытығар тұғы ұстығы. Анна Василева, Николай Салдатов, Леонид Мәңкәріп, Саға телевидениеті, Бүлі Ұлуға.